bala segede ini cuma 8.000 aja. Bukan bala-bala tapi ini tuh bakwan monster. Udah dikasih sama sambal kacangnya. Dengar sendiri ya serenyah apa bala-balanya. Nah, menu ini tuh adanya di tempat bakso. Kalau bakso sama yaminya sih udah terkenal enaknya. Mie-nya itu di sini tipe yang kecil-kecil, keriting, lembut tapi tetap kenyal. Topping ayamnya melimpah. Wajib disambelin terus dimakan bareng bakwannya. Kalian harus cobain sih, pasti ketagihan. Baksonya juga tipe yang berdaging dan kenyal. Minumnya wajib ditutup sama Jennifer jeruk nipis peras. Tempatnya nyaman, lokasinya di pusat kota. Ini aku di Bakso Teku Umar. Kesini ya.